Karoli Nditije, Agatogwasa, Leonce Ngendakumana na Dr Jean Minani, bakikijwe n'abandi baserukiye imigambwe itandukanye, nibo baremesheje ico kiganiro, aho basaba umukuru w'igihugu ngo yama ariko yemerera Abarundi amatora meza gusumba yari amaze kuba yose, gukurikiza impanuro adasiba guhabwa n'abegwa n'ikibazo c'amatora, akava mu gacerere ku bijanye n'utunenge tutari duke twibonekeje mu gikorwa co kwandika abazotora n'ubushobozi buke bw'umugwi CENI bwo gusubiza ibintu ku murongo. Abarongoye umugwi CENI nabo basabwa gutanga imihoho ataco barinze gusaba, ngo kuko ngo bamaze kwerekana ko badashoboye gutunganya amatora arimwo bose. Ngo hoca rero hashigwaho vyihuta umugwi uhurikiwemwo abagize leta y'u Burundi, imigambwe, ishirahamwe mpuzamakungoni, ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, hisunzwe ingingo ya 41 ya rwa rupapuro rw'inzira uhagarariwe n'ishirahamwe mpuzamakungoni. Ngo bitagenze gutyo rero, ngo bazoheza bakore ivyo barekuriwe n'amategeko vyose kugira ngo uwo mugwi uhave. Twerekana amakosa bagira bati: Turabandanya kora ico mushaka. None CENI iri hejuru y'amategeko. Dusabye Abarundi mbere yuko nibanka yuko twicara tukanonosora aya makosa, ko bazi ko twati nimugende byanka byakunda n'ubutegetsi buragenda, mbanze riki umugwi. Ivyo nibabimenye ingene amakosa yagenze, bemere dukosore. Batemeye, mwabwira ati vyanse mu mashizosha mu maguru, niko bizogenda. Ntibadutera ubwoba, ivyo tuvyemere, tuvyemange, namwe mwemere tuze bakoresha ingufu, bagira baturasa, bagira gute, tuzovyemera ivyo bintu, tuzovyemanga. Iyo migambwe yose rero ikaba isaba umugwi CENI kwisubirako amazi atararenga inkombe. Iyo migambwe nayo yaremesheje ico kiganiro akaba ari FNL yigenga ya Agatogwasa, Uprona ya Karori Nditije, Frodebu Nyakuri, IPD Zigamibanga ya Shovino mu Gwengezo, Paside Imboneza, MSD, Paribu, Verintwari, CNDD, Parena, PIT, Sonovi, ADR, FEDES Sangira, RADES, Abahuza na Nadebu.